agabos na makisumaro asin sumabay mismo. Sumabay kita sa misyon bilang simbahan na nagpapasalamat sa malaad na pagtubod. Kaya naman sabayan po girarinindo kami sa makabuluhan na ebanghelisasyon. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Ini po si Johnny Balyaran and taro taod sana makakaibahan ta si Monsignor Crispin Bernarte. Mons Chris, good afternoon po sa imo. Welcome po giraredig sa tuyang panibagong episode kang programa. Good afternoon sa imo, Jen. Maray na hapon sa gabos na mga nagiinan yung sa tuya ngunyan, sa padagos na pag-adal, pagsabot, kan mga katukdaan sa tuya, manungod kan sa tuyang pagtubod. Opo, at sa tuyang mga parantabay, pwede po mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475 and live man po kita partners sa tuyang Facebook page, ang DZGB News Online. Of course, ang mga nakaantabay man po sa indang mga harong. Good afternoon po sa indong gabos, siring man ang nakatutok sa DZGB Live app and sa YouTube channel. And Mons Chris, medyo busy po ang sa tuyang palibot ngunyan, lalo na po digdi sa Legazpi dahil naka-close road po, magpuon ka sa Baagong Alauna, taigwa po ning ibalong street dance presentation po digdi sa kahalabaan kang Rizal Street. Kaya naman po Mons Chris, siguro maski busy kita, dai paglingawan, medyo habang nag-aalat, alas 3 pa man ang puon kang parada, tutok na po digdi sa Lakaw Maghiras. Maiyan. Gulpiyong kitang kinasisibutang partner pero daita pagpabayaan ang sa tuyang katungdan manungod sa pagtubod na ini sa tuya na sabuton tangani na sa tuya na pabagsaksihan ning marhay sa kayakan sa tuyang mga abot. Yes, apo. Mons Chris, dito mo nakaibahan si Rev Dibs. Dibs. Oo. Si Dibs may importanteng lakaw man daw po siya ngunyan. Ayun. Pero si Father Austin nakatutok man po sa tuyang ngunyan na hapon, Mons Chris. Tibaad lamang sa madaling panahon, makasabay ta naman si Father Austin asin si Rev Dibs. Tama, okay po. Mons Chris, duro-diretsohon ta po ini dahil nagdadalagan din ang satuyang oras. Mons, ang satuyang tema po iyo po ang may kinaaraman sa paglaom sa pagkaherak ng Diyos. Igwa ba, Mons, ning malinaw na ladawan ning pusoano na paglaom sa istorya ngunya na pagkahapon? Yaw kita mga tugang sa pagpadagos kan sa tuyang pagsabot manungod sa tema kang paglaom na iyon hubileyo na sa tuyang pinagsisilibrar sa bilog na taon. Asin kung igwaman ning magayon na ladawan manungod sa pusoano na paglaom siring sa hinahapot mo partner, at masasabi ko ang magayonon na istorya kayan ang istorya kang pagkamundag ni San Juan Bautista. Kaya magayon na balikan ta ini. Okay, sige po. Ano ang background ka ini? Ang magurang ni Juan Bautista, iyon mag-agum na si Zacarias asin si Elizabeth. Mga gururang na ini daing mga aki, alagad yaon sinda sa dayaday na pagmawot. Saro na padi sa templo si Zacarias, dayaday na nagpapangadji, natawan sinda ning aki. So, ano ang kamugtakang kampanahon? Kana enot na panahon mga tugang ang kaisipan ang pagsabot kan mga Hudiyo na ang siisay man na babae na dahil nag-aaki garubagang so minaldisyonan garu binusong. So saruining sabi sa English curse sa babaeng iyan. Kaya ang pamilya na daing aki makamurumundo ta garubagang pinagusgaran. Nata ta ika minaldisyon, nata ta ika binusong. So ang konklusyon dahil ta ika bakong marhay, o ika makasalan. So iyan ang panghiling kan tawo kang panahon. Kaya yaon na nga ni isinda garu so pinaghusgarana dahil ta daing aki yaon pa sa kamunduan sa realidad na talagang daisindang kuro kairibanan dai kita gapagmana kaya siring ang kamugtakan kan mag-agom na si Zacarias asin Elizabeth. Dayade ang pangadji ni Zacarias na magkaigwa sinda ning aki asin uminabot an aldaw
na sinimbagan ini ning mahal na Dios na an sa iyang agom nagbados ng asin siyempre mangangaki sa tamang panahon. Alagad sabihin ta an contradiction digdi iyo kan mabaritaan na ni Zacarias na siring ang nangyari. Dahil siya makapagtubod na an agum niya nagbados, an agum niya mangangaki. Kaya ano ang nangyari? Napula si Zacarias. Napula. Dahil na nakataram. So, normal lamang itong pangyayaring itong mga tugang. Dahil na nakataram na, tatadain man siya handa na ibalangibog sumarhay na bareta na kami mangangaki na si Mrs. Bados o kung niya kaya iyan. Nakikig nga ni siya. Kaya napula siya. Ngunyan, abilog na pagbados kan sa iyang agom na si Elizabeth, dahil siyang nasasago, dahil siyang natataram. Uminabot so punto na si Elizabeth nangaki na. Okay. Asin kang nangaki na si Elizabeth, pigapot siya kan itong mga mga parientes pag-iriba niya sa pamilya. Ano yan? Ingangaran mo kayan, Elizabeth. Ang simbag ni Elizabeth, Juan ang ipapangaran ko sa aki. Dahil ta inipasabong inining mahal na Diyos sa inda. Alagad, mga parientes niyaman, itong mga kadugo niyaman, nagkontra. Entero nagreklamo. Ano tapapangaran mo ngayang Juan? Dahil man lamang kita ki parientes, dahil man lamang kita sa Tagalog kamag-anak na siring ang pangaran. Kaugalian man ang kampanahon, nasa kultura maninda iyan. Na nipigpapangaran, so ngaran na dati kan mga pagiriba. Sabihin ta kang clan. Pero naglaog sa isip niya po, Mons Chris, na Juan. Pinasabong ini ning mahal na Diyos sa iya. Kaya yaw na yan. Klaro kay Elizabeth. So pagkaputulos sa iya, tulos-tulos na ang simbag. Juan ang ipapangaran sa aki. So naribok nga di, so pag-iriba, tadaiman nga kaan, ang kaugalian, garo mabaga sa to, igwaman kita kaan, supig sasabing, ibinangon nga yaki kung kisay. O kaya, ipinangaran sa lolo, ipinangaran sa lola, o kaya, aro nga sa kuya, junior, ang ngaran kan ama ko, aro kayan ang kultura ninda. Ngunyan, ang Juan dahil lamang duman sa saindang kapag-arakian na Juan. Dahil sa tao kang anong ito, kagubutan na ito, naghapot mga ini sa padre de familia. Tayuan iyan may ultimong kapangyarihan kung ano ang dapat ingaran sa aki. Kung ano, sabihin kan ama, iyan. Alagad si Juan baga, pula, dahil kung si Juan. So ama ni Juan, si Zacarias, pula, dahil nakataram kay naghagad ning masusuratan na papel. Kan tinawang kipang surat, may lapis, may papel, suminura siya, Juan ang sa iyang ngaran. So final. So tapos na ang problema. Ang aki iyang ngaran si Juan. Ano ang relasyon kaini mga tugan sa tema na sa tuya na pinaglilinaw mo dyan? Ining ebanghelyong inigikan tabi ini kay Lucas Kapitulo 1, versikulo 57 sagkod 66. Luke 1, 57-66. Na ambot sabiyon, enot, yaon an dakulang paglaom kan mag-agum na ini. Nagurang na, yaon pa sa pagmauot, yaon pa sa pagpamibi. Daing tapos na nagpapangadji, naghahagad ning tabang sa mahal na Diyos. Asin uminabot ang tabang na ini. Ang matabang ning mahal na Diyos, ang grasya ni Diyos, minaabot sa tuya, bako ususog sa satuyang kamauotan na panahon. Takuta na, ito tulos na paghagad ninda ki aki, itinautulos ting mahal na Diyos. Dai, haloy sindang naghalat. Alagad kang gurang na, nasa paghuna kang kadaklan, paghuna kang publiko, imposible na, tagurang na nga ni,
sumag-agom sa katinawaning aki. Asin iyo ini siwan. Iyo ini sarong ladawan ning paglaom na bakusan ng ordinaryong paglaom, puso ano na paglaom na aramta na sa sukol kan tao, sa pagkasabot sa kadunungan kan tao, dahil naman pwede mangakian mag-agong na ito. Haluin na itong menopause si Elizabeth. Dahil na mangangaki. Alagad, nothing is impossible with God. Asin bako tabi ining primerong istorya. Andaan natipan kadakul-dakul na istorya manong udigdi. Ang sarong ehemplo kayan si Abraham kasi Sarah na mas gurang pangani. Gururango na pero nangaki. Ipinangaki ni Abraham si Isaac. Saro pang example kayan, an mag-agom na si Manoah asin ang naging aki si Samson. Gururango na iyan na mag-agom. Pero tinawaning mahal na Diyos ning biyaya, tinawan kang grasya na mangaki. Kaya ngunyan, digdi sa pagpuon kang bagong tipanyaw naman ang istorya, manngod ki Zacarias asin Elizabeth. Opo. Okay. Nasa tao kasi ng pagkagurang, tinawaning dakulang balaog na maging mga magurang nangaki in their old age. Opo. Once, okay. Once duman po sa na-experiensyang dakula asin marhay na regalo sa pag-ibahan ninda, sa kamatian na naging maugma po baga si Zacarias, nagbalik ba sa normal so kamugta ninda Mons Chris? Nakabalik ba so pagtaram ni Zacarias? Magayunon, pinagirumdumo ako na tapuso ng istorya. Nagbalik tabi. Pagkatapos na naghagad baga ki Zacarias na na masusuratan asin nagsurat siya, John is his name. Juan ang sayang pangaran. Pagkatapos ka ito, nakataram na si Zacarias. Naging ang mal. Kaya nagbabadoso sa iyang agom, dahil siya nakataram, dahil siya nakapagrukyaw kan dakulang kaugmahan siring sa sarong agom na lalaki. Nagbados na si Mrs. Dahil siya ka nakataram. Kundi ngunyan na naako niya na ang gabos, ibinalik siya ning mahal na Diyos ining balaog. Siya nakapagtaram tangani na magrukyaw kang kaugmaning mahal na Diyos. Iyo iyan ang pagkaherak nin Diyos. Kaya inaapod tabaga ang satuyang Diyos na Dives in Misericordia. Ayun. Ampon sabiyon ka, tataramo na Latin, ang Dives mayaman, ang Misericordia pagkaherak. Kaya Dives in Misericordia, rich in mercy. Mayaman sa pagkaherak ang mahal na Diyos. Kaya dapat dayadaytang paglauman ang pagkaherak itatao sa tuya sa tamang panahon. Iyan ay niyapuntang surprise of grace. Sorpresa kang grasya ning mahal na Diyos. Na kung minsan sa satuyang pagmawot ning anuman na bagay na ikakarahita, kita mismo minadikta sa mahal na Diyos. Nakaipuan ko ini dapat mangyarin sa kuya sa siring na panahon. Dahil ta pwedeng diktahan ang mahal na Diyos. Kundi kita naglalaom na ang satuyang hinahagad, itatao sa tuya. Ang satuyang minamawot mangyayari. Dahil tayo na sabi sa tuya ni Kristong kagurangnan. Sa Ebanghelyo pinapagirumdum kita. Knock and it will be open unto you. Ask and you will receive. Iyo bagay yan. Kaya yaon sa kita sa dayaday na pagtuktok. Pagkatok sa iyang pintuan. Tabubuksan iyang para sa tuya. Yaon kita sa dayaday na paghagad. Taitatao sa tuya. Kung iniikakarahay ta. Kung iniikakarahay kan sa tuyang banwaan, dayan isa sa iyo mas sa to. So, babalikan ko na naman. Ang nasabi ko na digdi sa tuya sa programa. Perang beses ko na daw nasabi. Alagad iyo ini precisamente ang pagkatikesis. Pabalik-balik. Ano ang sabi sa tuya ni Santiago? St. James, sarong apostol na ang gabos na hinahagad ta. Itinatao sa tuya ning mahal na Diyos. Duwa sa nadaang rason kung nata taday itinatao sa to ning Diyos ang satong hinahagad. Duwa sa nang rason. Ano iyan mga tugan? Ang sabi sa tuya ni St. James, ni
Santiago. Enot, we are asking for the wrong thing. Salaan sa tuyang hinahagad. So, dahil itatauning mahal na Diyos. Siguro mo yeah, go ahead. Siguro maski sige paurutro na kita kikakapangadi, pabalik-balik kita sa mga santo na gusto tang hagadan ning tabang kung salaman talaga Mons Chris da iman itatao po. Yan. Yan pahayag ni Santiago. Ang ikaduwa, kulang pa ang satuyang paghagad, kulang pa ang satuyang pamibi. Kaya padagusan na kita sagkod na iyan itaw sa tuya. Tasabi ko, kung iyan ikakarahay ta, kung iyan ikakarahay kan sa tuyang banwaan, da iyan isa sa yuma sa tuya ning mahal na Diyos. Itatao an ano man na hinahagad niya to. Bubuksan ang satuyang ang sa iyang pintuan kung kita minatuktok sa iya. Iyo ini ang inaapuntang sorpresa kang grasya ni Diyos na dai kita mawakra ning paglaom. Dayaday kita na magrani sa iya. Taan Diyos ning pagkaherak. So, ini saro naman na minatao sa tuya ning rason na dainanggad kita magbutas sa tuyang pagsarig sa iya. Tamaabot ang aldaw na iyan. So, girumdumon ta ini si Zacarias na inipalan na hinapot mo kasuba go partner kung buminalik sa iyang pagtarang. Bako sa minalik kundi siya nga nag-awit paning pasalamat ning kaugmahan kang nangyari na ini na nangaki na so agum niya igwana sindang tagapagmana igwana sindang kairibanan tanganing mabilog ang pamilya nag-awit siya sa iyang awit inaapon ining Benedictus. Benedictus. Okay. Awit iyan ni Zacarias, tangani na pasalamatan umawon ang mahal na Diyos sa biyaya na inako ninda. Asin ini nangyari na sinda nag-ako kang biyayang ini, dahilan kan pusoano na paglaom ninda sa pagkahirak nin Diyos. Na sinda kakahirakan nin Diyos, asin totoo iyan, dahil tayo inan imahining mahal na Diyos, ang Diyos ning pagkahirak. Dahil kita basta sa nang pagilngon kan mahal na Diyos na nagsasakit, nagtitios, nagaagi ning kulog di sa ibabaw kan sa tuyang kinaban, kundi yaon ang Diyos, yaon sa pagsurog sa satuya. Hilingon mo ang mga pagsurog ning mga na Diyos sa tuya, ha? So, pagpaparabaraha kita, magkakaburutod na kita, bako ngunyan, inilawan sa mga nagparadaraya kan mga anungan, kan mga proyekto. So, trabaho inining mahal na Diyos. Okay. Pagkahirak sa tuya, ta magkakaburutod na kita sa baha. O ngunyan, dahi tamang kaya na labanan ang mga higanting iyan, mga makapangyarihan na iyan, in-expose ang gabos nindang pandaya. So, saro ining magayuno na kasimbagan sa tuyang pangaji, kaya siring ki Zacarias, mag-awit man kita kan sa tuyang mga Benedictus, na dayaday nagpasalamat sa Diyos, dayaday na nag-uumaw sa iya, taday nagpapabaya sa tuya ang kagurangnan. Garusiring kayan pa Mons Chris sa mga namamatayan na eksperyensyan ngunyan kang mga biktima po baga kang mga pagbaha. So mga nagkondusir ngunyan kang mga hero protesta. Garo para sa inda trayumpo kasi na-expose masisimbagan and matatawan ni hustisya partner sa mga biktima kang pagbaha Mons na araw kay mga pangyayari and dakulao na paglaom para sa inda. Totoo yan. Kaya yaw kita maugma. Pero dahil na kita gibo pa ning ansala dahil napapakaray sa pagibo ning otro sala. Yes. Kaya pasalamat kita na ini nahayag, na ini na-expose digdi mapuon ang pagbago. Bako na dahil sa tuyang dagit, manggapo kita kan mga nagdaraya sa tuya, nagaradanon ta sinda. Bako iya na makadyos na paagi. Alagad, ang mahal na Diyos nagtabang sa tuya. Tadae ta kaya ining kalabanon, mga higanti baga ini. Tadae ta kayang labanan, kaya ngunyan sa ibang paagi na expose, asin ngunyan yaon
nako amaninda so sa indang hanap. So, daining anuman na natatago, daining anuman na bata na dai minasangaw. Kaya yan ang nangyari ngunyan. Ipasalamat sa mahal na Diyos na na-expose ang katotohanan. Asin, dahil sa katotohanan, darakan sa iyang pagkahirak, mamamakarhayan sa tuyang buhay. Okay. Sige po. Dakulong pa kita ng i-diskute ng mga tugang may kinaraman po sa paglaom sa pagkahirak ng Diyos. Good afternoon muna kay Kuya Eduardo Ramoso watching and si Nati Bornilla Regalado Marina hapon daas. Salamat giraray da Mons ta nakadangog ulit sa tuya nakahiling giraray. And si Teresita Baile watching man po. Okay. Ang iba pa aramon ta po kung may aldaw ba ning panuning paglaom. May aldaw ba talaga ning panuning paglaom Mons Chris? Diba? So yan po ang sa tuya nga aramon mga tugang ang sa indong mga reaksyon sa samuyang pagbabalik Mons. Hanap buhay mo na. Oras, alas 2:35. An oras hatod sa Indokang. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Ang
leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ilang bagyo man ang dumaan, malawakang pagbabaha at pagguho ng lupa at sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya, nanatili tayong matatag para sa bayan. Salamat po ina sa inyong patuloy na paggabay at walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pinu Garbin Jr., Executive Director, Attorney Raul Angelo Gil Bungalon, at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, balik na po kita digdisa sa tuyang programa ang Lakaw Maghiras na sa ikaduwang kabtang na po kita kaining programa asin kami man po giraray ang sa indong nakakaibahan. Mons bation ta po muna si Madam Marie Condrado kang Rural Bank sa kang Ginubatan, and of course si Ma'am Ins Bernarte po Mons Chris ang sa imong magayunon na sisteret. Mga magayon daw mons ang mga tugang mo mons. Namit ko naman si nakampag dyan ko nung fiesta. Okay, sige. Sabi ni 844, okay, good afternoon po Ate Jen and Mons Chris. Ako nga ni po may magayon man na istorya, may kinaaraman po sa paglaom. Ta ako po nabalo ako. Okay, 11 years ago na. Igwaman po ako ning tulong aki. Paghuna ako, dain na po ako ning makakaibahan sa kuyang pagurang. Pero ngunya, nakakuaman giraray ako. Wow. Ano masasabi mo doon, Mons Gris? Running paglaom. Maghanap na asin magkako. Naghanap, kaya may nakuha. Yes, oo. Effort talaga dapat, di ba? O si Madam Mary Agnes Jing Rodriguez watching. Thank you so much po. Kuya Ed, Jerel Aranya, okay, sabi ni Jerel, good PM Mons, God bless the Apo, and thank you so much the Apo, okay? Sabi man digdi, magayunon po yan si Mons mag-homily, favorite ko po yan, lalo na pang nagmimisa po digdi sa Bakakay, yes. Okay. Salamat sa Induga Boss, lugod pa man ipadagustaan, tutok tadigdi sa programa ta talagang minatabang sa tuya tangani mapararom ang sa tuyang pagkasabot manungod sa pagtubod. Mm-hmm. Kaya ipapadagos niya to ining sa tuyang pag-adal kaining tema. Mm-hmm. Asin gusto kong nang puunan ang pag-quote kang sinabi sa tuya ni San Juan Pablo II, Saint John Paul II, ang enot na Santo Papa na nakaabot digdi sa tuyang sadiring lugar. Ta nagbisita baga sa
kaito ba ko pang Santo Pope John Paul II digdi sa Legazpi kang 1981 ngunyan saro ng santo. Sabi niya manungod digdi sa tema na sa tuyang pinag-uurulayan. Ang Diyos nun na pagkaherak minapano kan mga puso ning paglaom tanganing magsilyap para sa bagong sibilisasyon ang sibilisasyon ning pagkamuot. Tangani na magsilyab para sa bagong sibilisasyon, ang sibilisasyon ning pagkamo. Magayunon ini. Sinabi niya ni kang August 18, 2002, duman sa Blony, Krakow. Ngunyan, ang mga tugan, iyo ini ang inaapudan sa tuya kay ning santo, ang dating Santo Papa. Nalugod pa man kita mag-ambag sa paghimo kan sa tuyang presenting kamugtaka na maging sibilisasyon ning pagkamot, a civilization of love. Na nahiling niya to ining mga latest happening, ining sagkod ngunyan mga mainit na issue na pirming nadadangog dito sa radyo, nahiling sa TV. So daing tapos na tinututukan kang media na talagang naghatod ning palainlain na mga akaratan, mga danyo sa satuyang buhay. Gabos ini mga indikasyon ning kakulangan kang inaaputang civilization of love, sibilisasyon ning pagkamot. Halimbawa, ining palainlain na ing korupsyon na pinag-expose ngunyan na imbes baga kita i-representar ka itong mga tawong tiniwalaan ta kaya nga ninaapod na representante to represent us tangani ang tuyang mga kamugtakan ang sa tuyang mga kamautan sa indang maipresentar duman sa kadakulaan tanganing masimbagan an anuman na mga problema sa buhay day nangyari. So iyan ang imbes na tabangan, so ini pang mga tawong nag-aprobitsar na nagtirios ang kadaklan, alagad nagpapatrangkilo sinda na anmaraot pabaga na ipinag-uurgulyo pa itong mga kayamanan, mga nahiling tabaga diyan sa sa Facebook, sa man na social media platform na itong mga mga milyonaryo, bilyonaryo. Garo baga ipigpapadagga pa sa to, ipigpapasali pa kung gurano ang kinaraon ninda, kung ano ang pinagsasakayan ninda, nabakusan ng saro, igwaki may 40 kotse. Bako naman na normal iyan, mga tugan. Sabihin tabako naman na normal iyan. Yes. Pirasan na kamong miyembro sa pamilya, apat ka mo gabos pagkatapos may 40 may 40 auto, sasakyan. Anuhon pa yan? Anuhon ninda iyan? So, bakong normal, dahil pa ako nagsasabi kung ano pa ang ka ang defekto, kundi tenot na pagtaramba kung normal. So, kada saro, 10 ang sasakyan. Paano 7 aldaw mas ang sarong simana, dahil mo na nga ninagamit aldaw ang lambang unit. Sobra na talaga. Mahining korupsyon. Kaya, sabi ko, ang mga nangyayaring ini, bako tabi ining ladawan kan sibilisasyoning pagkamot na sinasabi ni St. John Paul II. So, the picture of corruption. Ining mga inaaputang flood control na mga proyekto, bako tabi ining retrato o ladawan ning sibilisasyoning pagkamuot. Mga flood control system or flood control project na ikinahagduman sa mga sa mga lugar na dahil man yan ipigbaha. Okay? Mga flood control na sinabing pinunan na daiman natapos o kaya sinabing tapos na daiman kinangyari. Yan mga inaapon na ghost project. Yes, so ini gabos mga nadadangog tangunyan sa bareta, gabos ladawan kang kakulangan kan inaapon tang civilization of love, sibilisasyon ning pagkamot. Nalugod pa man na inita nahayag ng ngunyan matawana ning katapusan na kita mismo nakakuaning magayon na leksyon. So itong mga nagdaraya na akuon ang sa indang pandaya
magsulsol, magbakli, ihagad ning tawad. Okay? Iyan ang may paglaom na tawo. Na kita man na mga nagkadaraya o kaya mga biktima, magkaigwaning paglaom na ang herak ning mahal na Diyos nagtabang sa tuya na umabot sa puntong ini na dai nalugod iyan magpadagos asin makaraot pa sa satuya. Kaya yaon ang satuyang paglaom na ining mga nangyayaring ini dai satuya ang padisganar. Okay? So, nahiling ta ang gabos na ladawan ning korupsyon sa paagikan mga flood control na dinaraya, sa paagikan mga ghost project na nagkadiscovery, dahil tabi kita mawa raning paglaom. Ang buhay ta bilang sarong tawong may pagtubod, bilang tawong Kristiyano, dapat nakaangkla sa paglaom, sa pagsarig sa mahal na Diyos. Na minsan palan, ano ang kadipisilan, ano ang karakta na sa tuyang na atubangan, mas makusog ang mas makapangyarihan ang grasya ning mahal na Diyos, kaya dahil kita mawa raning paglaom. Tanggapos na ini mga tugang sa tuyang na malalabawan. Ano man na kadipisilan, tatawaning paagi. So mabalik kita duman sa istorya kan mag-agong si Zacarias asin si Elizabeth. Nayaon sa tao ning kamunduan ang buhay. A life of apparent hopelessness. Dahil daining aki, kaya yaon mamundo. Alagad, day nagtapos na maglaom. Tinawaning mahal na Diyos, ning kasimbagan, ang sa indang paglaom. Sinda nagkaigwaning aki. Siring man kita, ang gabos na ining inaagian tayong mga pagtios, mga pagbalo, agi man sa naiyan, sa paglaom sa tuya iyan na malalabawan. Okay. Dahil ning karaktan na iyo an masangkob sa tuya. Ang grasya ning mahal na Diyos mas makapangyarihan sa kasalan. Ang grasya ning mahal na Diyos mas makapangyarihan sa anuman na daing datang bagay. Kaya magsarig kita. So parang, Partner? okay, Mons, nasimbagan mo po, Mons Chris, talaga so kahaputan bago kita naghanap buhay kasi bago ano na may aldaw ba talaga ning paglaom. Kasi sa mga naging eksperyensya, sa mga sitwasyon na nangyayari ngunyan, dakulaon and dakul ning patunay na dai talaga dapat mawara ning paglaom po, Mons Chris. Pero kapag ang sarong tawo po, Mons, na nag-iisip po kung paano po makakatalingkas sa kaurip na ning kasalan, sabi may way ba, Mons Chris, para if ever man na involved sa arog kay ito, Mons Chris, may paglaom pa talaga ng magbagong buhay. Iyo tabi, iyan sinambit ko kasubago asin uulitong kungunyan. Na dahil kita mawara ning paglaom. Minsan gurano kadakula ang kasalanin tawo. Minsan gurano kagrabe ang satuyang kasalan na naginibo. Tandaan niya to na mas dakula diyan ang pagkamuot ning mahal na Diyos. Ang pagkamuot na nagpapatawad. Ang pagkamuot na nagraranga sa tuya. Alagad kay po anta sa na maako ang sa tuyang kasalan, pagsulsulan, magbakli, asin ang gabos na yan, matatahubang kang pagkamuot ning mahal na Diyos. Iyon ang kadakulaan kang pagkamuot niya na pano ning pagkaherak. So, tataramon na Latin kasubago, Dives in misericordia, rich in mercy, mayaman sa pagkaherak. Kaya nga niigwa kita kan halimbawa, iyan devotion baga kan divine mercy. I don't know partner kung member ka kaan. Gulpihon gulpihon ang mga miyembro kaan asin makusugon divine mercy. Devotion. Divine mercy. Ano ang divine mercy? Dahing iba, kundi pagmidbit kay Jesus na pano ning pagkaherak. Ta si Jesus ayo an pando kang pagkaherakan Ama, pando kang pagkaherak ning mahal na Diyos. Kaya nga ni inaapod man siyang misericordiae vultus. Okay. Diyos inaapod ta na Dives in misericordia, rich in mercy ang mahal na Diyos. Ang satong Ama is rich in mercy. Alagad ang sayang aki si Jesus nakagurangnan, yung pandok, yung lalawgong kang pagkaherak na iyan. Kaya inaapod man siyang misericordiae vultus. Both sabihin,
pandok kang pagkairek, the face of mercy. Iyo iyan ang pinagdidibusyonan ta, iyon ang divine mercy na nailing ta si Jesus na iyang pandok ang pagkahirak ng Diyos. Kaya day kitang duwa-duwa. Sisay man kita, anuman ang kasalanta, day kita matakot, day kita mag-alangan, magrani sa iya. Takon ang kasalan iya namimidbidan kang nagkasala, ihinahagad ning tawad, gabos iyan pinapatawad sa iya. Kaya itong sa imong hapot partner, nakahapot na inisigurado kang kadaklan sa tuya, di kita magduwa-duwa. God who is rich in mercy, handa anuman na oras na patawadon anuman niya itong kasalan, minsang gura no yang kadakula. Okay. Kaya sa banal na kasuratan, sinasabi sa tuya na daining kasalan na dahil pwedeng patawadon ang Diyos. Minsan gura no iyang kagabat. Solamente da sarusan ang kasalan na dahil pwedeng mapatawad. Ano po yan, Mons Chris? Yan. Bako yan pagiging kriminal nin si Isayman, bako yan paghapon, bako yan paglupig, bako yan pagkadan. Okay. Ano ang kasalan na dahil pwedeng patawadon? Ang katagasan ng puso na inaapod iyan, nakasalan laban sa Espiritu Santo, sin against the Holy Spirit, ang katagasan kang puso. Matagas ang puso ko na ako mismo minataram, dahil kaya kan mahal na Diyos na patawadon ng satong kasalan. Kaya habo na ako magsarig sa iya. Iyan ang matagas na puso. Kung siring kaan ang satuyang kamugtakan, talagang dahil kita mapapatawad. Nata, tadi kita nagaako kang kapatawaran ng mahal na Diyos. Minasayuma kita, sinaratan sa tuyang puso na kaya kan Diyos na patawadon ano paman. Tandaan niya to na an imahin, ladawan kan enot niya tong mga magurang na nagbalgar kan tuguning mahal na Diyos, daiman nagkondinar sa inda ang mahal na Diyos. Nagkasala sa iba sin si Adan, nasupog sinda kang sa indang kamugtakan, tahinubaan ninda ning dignidad ang sadiri ninda, kaya nagtago. Ano ang inibukan mahal na Diyos? Naghanap sa inda. Hain kamo. Aram ng Diyos kung hain sinda. Alagad gusto sanang kan Diyos na ipasabot sa tao. Natata nagtago kamo. Dahil ta kami huba. Ano ang sabi kan Diyos? Sisay nagsabi sa indong huba. Meaning to say, all the time huba sinda, dahil man sinda nasupog. Alagad nasupog sana sinda kan sa indang pagkahuba, kan sinda na mismo ang huminali kan dignidad ninda. Naghuba kan dignidad ninda, kaya nasupog. Alagad ang mahal na Diyos, dahil sinda ikinasuklam, hinanap sinda asin ipinahayag na para sa mahal na Diyos, bako sindang huba, siring manggiraray, kaya pinanugaan sinda kan paratubos. Asin uminabot iyan sa tamang panahon, sa ngaran ni Jesus na satong kagurangnan. Kaya inuulit ko, kaining kasalan na dakulaon na dahi kayang patawadon ng mahal na Diyos. Ano man iyang kadakula, mas dakula diyan ang pagkamuot kan mahal na Diyos. Pagkamuot na may pagkaherak, pagkamuot na nagpapatawad. Okay? Parang yung challenge lang po, Mons Chris, yaon talaga sa tuya, kung aakoon tapos sa tuyang pagkakasala. Okay. Mons, ay habol ko lang ining kahaputan kan sa tuyang listener. Pahapot man po, Ma'am Jen, kung kabtang ba kang pasasalamat sa Diyos, ang perming pagsarig asin paglaom na maski minsan, grabe na po ang kadipisilan, lalo na po sa laong kang pamilya. Tama unang gad iyan. Iyan ang tunay na pagtubod. Pagtubod na may paglaom, pagtubod na panuning pagsarig sa Diyos. Kung kita sa naday magkitang makakaya, okay. Ang gabos na iyan na mga pagbalo nangyayari dahilan ta tinatabangan kita ni Kristong kagurangnan. Na day nagpapabaya sa tuya ang Diyos. Kung minsan sinasadiri ta ang gabos, we become too selfish na sa diri ang gabos. Nangyari ini, nanggana ako dahil kan tibay ko. Nagyaman ako dahil kan katibayan ko. Valedictorian ako dahil kan tibay ko. Gabos, intirong sa diri. Alagad kita daining anuman sa sato na bakong hali sa mahal na Diyos. Nangyari yan dahil kan
tabang sa to dahil kang pagkamot ning mahal na Dios. Si Jesus mismo baga nagtaram sa tuya, apart from me there is nothing in you. Apart from me you cannot do anything. Apart from me there is no life in you. Kung nakasiblag kita sa mahal na Diyos, nakasiblag kita kay Jesus, dahil magitaning kakayahan. So, kaya iyan magayunon itong pahayag na ito na sa tao kang gapos na inagiya na sakit, yaon sana ang paglaom dahil taan sarong tao may pagtubod. Tandaan niya to na ang lambang saro sa tuya may pinapaasa na krus. Alagad sa pagpaasan niya to kang krus, dahil kita magduwa-duwa na magtubod, nakatabang ta sa pag-alsa kang gabat na iyan sa pagpaasan kang krus sa Jesus na kagurangnan. Dahil kita pinapabayaan. Okay. Kan siya nagpasan kan sa diri niyang krus, solo siya na nagibo ka iyan. Alagad kita numinapaasan kang krus ngunyan, danay nakatabang ta ang kagurangnan. Okay. Sige. Kumbaga, magyunan po mo Chris, kumbaga, mahiwason po ang sakop kang ining episode and ining tema na paglaom. Kasi maski sa inta po, hihilingon siya, yao na po talaga, kaibahan na siya sa satuyang pangural na buhay, and dakulang parte po siya sa satuya bilang sarong katolikong simbahan and bilang sarong individual mismo na padagos na pigpapakusog ang pagtubod sa mahal na Diyos. Pero Mons Chris, inabot na naman po kita ning oras na naman, partner. pamamaaram. Pero hello muna kay Nati Bornilia Regalado, pasabay man po sa prayers Mons. Tomorrow 27, the wedding anniversary tomorrow po, and sa Monday, ma-celebrate ako for Mama Mary's birthday sa September 8. Diyos mabalos po. Ayun. Okay? Advance congratulations and my assurance of prayers. Thank you po, Mons Chris. And si Rosa Betis, good PM po, Madam. God bless po. Thanks po ta nakatutok naman digdi sa programa. And si Ronel Belian, ang mga taga-barangay Bitaano kang Legazpi, watching man. Si Kuya Ed Asin sa iba pa. And sa indong mga reactionist po, and mag-iribahan naman kita sa masunod na episode. Mons Chris, and sa imo pong mensahe, kung may nalingawang pa ako, go ahead po, Mons Chris. Okay, sarong halipot na pamibi na may connection dito. Diyos ning paglaom, mayaman ka sa pagkaherak. Himuha ako na maging siring sa imong aki. Si Jesus na kagurangnan, na iyon nalagon kan sa imong pagkaherak. Amen. Okay, ang samuyang pasasalamat po sa gabos na nakatutok mo niya na pagkahapon sa tuyang programang Usapang Pamilya. Mons, data po palang paglingawan, madali na po ang konsyerto kang Diocese kang Legazpi. Yeah, sa mga pero, data paglingawan ang titulo kan sa tuyang programa. Apo. Okay. Lakaw Maghiras. Opo. And ayun man ako pa dito i-apply naman Mons Chris. So, abangan ta po sa concert, abangan ta kung makanta ba or mabayli si Mons Chris, si Rev, sina Father Austin, kaya very important dito po yan masisimbaga nakahaputan ta kung di kita mabakal ki-ticket. Kaya available po ang mga ticket po sa mga parokya, di ba Mons Chris? Impitado tabi kamo gabos taan sa tuyang ambag sa pagbakal ning ticket na ini magayon ang padudumanan ang suporta kan sa tuyang mga priests in the future ang sa tuyang mga seminarista ngunyan tangani lugod pa man igwana kimasalida na magpadagos kan Lakaw Maghiras. Okay, nakaibahan ta po sa lado technical si Kuya Jun Napoles. At antabayan ng girari ang Lakaw Maghiras sa masunod pong Biyernes, September 12. Ini po si Jenny Matthew Balyaran. Asinini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot, tinda kulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZ